Ngithanda ukulamukela lonke ethe lafika lapha esigabeni seNkazhe ukuthi lizizwe likhululekile, lizizwe lisekhaya. Ngisho abantu bemzini kakhulu, thina vele sisekhaya, lisitholile, lizasithiya futhi okukhona. Ngicela ukuthi silalele imfundiso zabakhona lapha elethwe ngabantu abasithandayo, abathanda ukuthi namhlanje sithole sikhulisa lapha. Sithanda ukuthi organization engiyibonge kakhulu ukuthi yona isenzele into enhle ebesingayicabangeli, ebesingayikhumbule, singayicabangeli ukuthi izaba khona. Ngalokho ngithanda ukuthi bazali sizibuthe, singayangisi ebantwini bomzini namhlanje lapha, sizithobe baze bathi asambeni siyephinda futhi eNkazhe, ngoba ukuzithoba komuntu kuthi ukuthi umuntu uyabe usasazaphinda mphindele. So ngalokho ngithanda ukuthi lizwe lisekhaya. Amakhiwa athi feel at home, not feel at home, feel at Nkazhe, feel at Nkazhe. Khathesi ungacabanga ekhaya, cabanga lapha. Ngizwe igama elingithabisileyo ukuthi khona athi khona namhlanje bayabuya lapha, libabuze, uthi libabuze. So libabuze sibili, awungabuzi lokho ukuthi umuntu uyamdinga, buza iqiniso, uzwisise. Bakhona bezekhi lapha, libabuze. Bakhona bonke abazabuya, libabuze ukuthi kwenzakalani, uhamba njani. Ngithanda ukuposa MC, mina ngisobhulwana ngane ngaqedakali. Hayi, zompakaza ngikho phakathi kwami, bayakwazi labo khona, abakekho ongathi lo ngilaye lo. Hayi, bekhuluma ngayisikho. Mina vele angenzi umbangazo, mina ngikhangela abantwana bonke, angikhethi hlangothi. Ngusobhuku ome ndawonye okhanye, ngoba nxa ngakhangela uhlangothi kutsho ukuthi ozabuya kimi engwalo lolu hlangothi ofanele ukuthi ngibone ukuthi angiphathi kakahle. So usobhuku umuntu onjani? Ngilandela i-constitution yami, iyangitshela ukuthi mina ngikhangela abantu, angikhangelanga umuntu, abantu. Ngiyabonga, Master. Baba, alisakhulumanga isibongo. Ngiyabonga, mphathi umsebenzi. Isibongo sami mina nguSamson Chabango, Samson Chabango isibongo sami leso, ukuthi libe ngawo Samson Chabango ohlala eMashuru nje. Yilibizo lami lelo. UngaSamson vele uChabango khona abazazi yimi ngedwa khona esigabeni, ongaze uChabango ngaphandle kwemuli yami kuphela, yiyo kuphela. Ngiyabonga. Siyabonga. Ezandleni, ezandleni, ezandleni bantu. Hayi, ijealous ngeyani? Ezandleni. Bese saqhubeka ngomsebenzi, sethanda ukubiza.